Nung ano ko, wala tayo dumaan man. Kasi itong side na to wala, baka tabon din sa kabila. Sige. Pop. Putulin ko itong bakal. Ayan o. Ayan siya. Oh, ayan o. Lexa! Matikis lang. Kaya kailangan matanggal to. Kasi na ano yun. Nagagalaw niya. Kailangan lang maalis to. Kaya nga. Ayan na yun. Ayan na. Pinipilit niya lumabas yun. Wait lang, Lexa. Wait lang. Stay. Lexa. Oo, yan. Oh. Yan. Wait, Lexa. Oo, sirain mo. Pop. Ayan na eh, oh. Malapit na, Lexa. Go. Wait lang. Ayaw mo yan, konti na lang. Sige. Go. Kaya mo yan. Wait, tabi mo na. Mas ka muna konti. Yan. Sige. Kailangan Lexa. Ay, ipit yung kalahati. Ito nga, ipit. Lapit na. Go. Konti na lang. Go. Ito na, oh. Go. Konti na lang. Kaya mo yan. Go. Lexa. Yes. Lexa. Konti na lang, Lexa. Konti na lang. Labas na. Ayos na. Kulit. Puta na. Nom. Ipit na ipit. Wala, may sugat siya. Ayan o, puro sugat. Patso sa likod o. Ayan o, hawak. Oo, kasi sabit-sabit yan eh, oh. Tali. Oh. Ipit siya, kulungan, tiyempo, may kaparasang butas dun sa sa loob. Tayo na nga. Oh, lambot eh, oh.